今朝はヤコブの手紙の2章の1節から13節を取り上げます。This morning we'll learn from James chapter 2 verse 1 through 13. 皆さんの週報の中にもその出すからですから読んでください。The scripture should be written on your bulletin. 私たちの心の中には人を差別するという思いがあります。We have a tendency to discriminate people. 中には日本には差別はないと思っている人たちがいらっしゃるかもしれません。There might be some people who think Japan doesn't have any discrimination. 日本にもいろんな差別があります。But the reality is, we do have discrimination in Japan as well. 差別をする心がない人はいません。There is nobody who doesn't have any tendency to discriminate people. けれども、今日というか私が紹介したいイエス様だけは差別するという心を持っていらっしゃらないからです。But this Jesus that I want to introduce to you doesn't discriminate anybody. ヤコブはこのイエス様の価値観で人を差別してはいけないよと言うんですけれども。James says you can't discriminate anybody like how Jesus did it. どうしたらそういうことができるでしょうか。 So how can we do this? 本当にできるでしょうか。 Can we actually do it? でもイエス様はそれを求めていらっしゃいます。そのことを考えてみましょう。But Jesus is expecting us to not discriminate anybody, so let's think about it today. まず1節から4節を読みます。We'll read from verse 1 through 4. 私の兄弟たち、栄光に満ちた私たちの主イエス・キリストを信じながら人を分け隔てしてはなりません。あなた方の集まりに金の指輪をはめた立派な身なりの人が入ってき、また素晴らしい服装の貧しい人も入ってくるとします。その立派な身なりの人に特別に目を留めて、あなたはこちらの席におかけくださいと言い、貧しい人にはあなたはそこに立っているか、私の足元に座るかしていなさいと言うなら、あなた方は自分たちの中で差別をし、誤った考えに基づいて判断を下したことになるのではありませんか。 My brothers, as believers in our glorious Lord Jesus Christ, don't show favoritism. Suppose a man comes into your meeting wearing a gold ring and fine clothes, and a poor man in shabby clothes also comes in. If you show special attention to the man wearing fine clothes and say, "Here's a good seat for you," but say to the poor man, you stand there, or sit on the floor by my feet. Have you not discriminated among yourselves and become judges with civil thoughts or evil thoughts? なぜイエス様を信じているなら人を分け隔てしてはいけないんでしょうか。 So why is it wrong to discriminate people? それはイエス様が分け隔てなさらない方だったからです。That's because Jesus is the person who doesn't discriminate. さっき全ての人は人を差別するという心を持っていると話しました。Earlier I told you that everybody has the heart to discriminate. イエス・キリストだけがそうではないということを言いました。 And I also said Jesus is the only one who doesn't. そして私たちはそのイエス様に従いたいと願っているんです。 And Jesus is wishing us that we don't discriminate. ですから私たちは今まで持っていた古い価値観によって人を差別していたけれども、もうそうしたいと思わないはずです。 So until now, according to our old standards, we were discriminating people. But now, we shouldn't even think about that. 当時の社会では地位やお金があるということはイコール神様の前に正しい生き方をしていたので祝福されてそうだというふうな考えがあったんです。
At Jesus' time, in that society, it was considered that the high social status or being rich, those things were consequence of the righteous living before God. 反対にその人が貧乏で食べ物や着るものに困っているとしたら、その人は神様の前に正しくないから、立法を守れないから、罪深いから当然なんだ、そんな考え方があったわけです。On the other hand, if you're poor or if you don't have nice clothes, that was a natural consequence because you didn't live the righteous living. それに対してイエス様は全く正反対の考え方をしました。But Jesus proposed an idea that was totally opposite of this. イエス様はある意味そういう意味では革命家です。So in that sense, Jesus was a great revolutionary person. 価値観をひっくり返しちゃったんです。He just reversed the common idea. だから権力者や金持ちや宗教家から敵意を持たれたんです。And that was the reason the riches in religious leaders and those people saw Jesus as their enemy. イエス様の時代から2000年経ちました。It's been 2,000 years since Jesus' era. そして私はクリスチャンですと思っている人が世界の半分以上います。And more than half of the world's population believes that they are Christians. この世界にイエス様がいらっしゃって私たちを見たらどうおっしゃるでしょうか。So if Jesus came to this world and saw us, what would he say? さすがに私の弟子がたくさんいる時代だ。おっしゃるでしょうか。もう差別がなくなったとおっしゃるでしょうか。Would he say, yeah, this is the time that a lot of people believes in me, so there is no discrimination anymore. 私たちは答えを知っています。And we know the answer. 40年ぐらい前のことなんですけれども、ある人がイエス様のことを本当にもう率直に伝えることによって、今までイエス様に心を開かなかったような人たちを招き始めました。About 40 years ago, this one person started teaching about Jesus very honestly and invited lots of people to the church, those people who normally wouldn't come to church. その人たちというのは汚らしい格好をした若者たちだったんです。Those people were the youngsters with dirty clothes, nothing fancy. 男の子でも髪の毛を長く伸ばしていました。And some guys didn't have long hair. もうどこでも裸足で歩いていたんです。They were walking around barefoot. ヒッピー。その人たちがイエス様のことを知って、そして彼の教会に来るようになったんです。So those people learned about God and they started coming to this church. ところが元から教会にいた人たちは文句を言ったんですね。But some of those people who were in this church from the time before this happened, they started complaining. あの人たちが来ると教会のカーペットが汚れると言ったんです。They said, when those guys come, our church carpet gets dirty. でその牧師はその教会の人たちに何て言ったかと思いますか。 So guess what this pastor said to those church people? 彼はカーペットが汚れるのが嫌だったらカーペット剥がしちゃえばいいと言ったんです。If you don't like the carpet being dirty, just let's rip them out. つまりあなたはカーペットの方が大事なんですか、それとも人間が大事なんですかということを言ったわけです。So he questioned, is the carpet more important than people? さあ私たちの教会はどうでしょう。 So how about our church? ヤコブの手紙の戒めを守っているでしょうか。 Are we following what was written in James? これはイエス様とは違う価値観に生きていたけれども、今はイエス様の弟子となった私たちに対するチャレンジです。 This is a challenge to us who used to live our lives according to the old standard, but now we are disciples of Jesus.
So this is a challenge. だって私たちは自分と違う人を差別するという心を持ってるんです。Because we have the natural tendency to discriminate the people who are not like us. そして自分を守ろうとします。And we try to guard ourselves. けれどもイエス様はそうではない。But Jesus disagrees. イエス様は私たちにどのような人を歓迎する教会になってほしいと願っていらっしゃるでしょうか。What kind of church does Jesus expect us to be? What kind of people are we expected to welcome? 今週そのことを皆さんに時々思い出して考えていただきたいと思います。And I encourage you to think about this throughout this week. 5節から7節を見ましょう。 Let's read verse 5 through 7. 私の愛する兄弟たち、よく聞きなさい。神は世の貧しい人たちをあえて選んで信仰に富ませ、ご自身を愛する者に約束された国を受け継ぐものとなさったではありませんか。だがあなた方は貧しい人を恥ずかしめた。富んでいる者たちこそあなた方をひどい目に遭わせ裁判へ引っ張っていくではありませんか。また彼らこそあなた方に与えられたあの尊い名を冒涜しているではないですか。 Listen, my dear brothers, has not God chosen those who are poor in the eyes of the world to be rich in faith and to inherit the kingdom He promised those who love Him? But you have insulted the poor. Is it not the rich who are exploiting you? Are they not the ones who are dragging you into court? Are they not the ones who are slandering the noble name of Him to whom you belong? イエス様の弟子たちというのはいろんな種類の人たちがいました。 Jesus' disciples were from many different backgrounds. でもすごいお金持ちはいませんでした。 None of them was rich, 権力に近い者もいませんでした。 nor with authority, 学者もいませんでした。 no scholars. 彼らは漁師であったり、税金の取り立て人であったり、政治的な過激派であったりしたわけです。 They were like fishermen, tax collectors, and political extremists. そしてイエス様は政治家や宗教家のパーティーではなくて、弟子たちと同じようにあまり品の良くない人たちのパーティーの方が好きでした。 Jesus preferred the party with these disciple kind of people with nothing fancy. He preferred that to the parties with the politicians or the religious people, that fancy people. 品の良くない人たちと一緒にいることを喜ばれただけではなくて、そのような人々と私は兄弟なんだとおっしゃいました。 Not only did he enjoy hanging out with those low-class people, but also he said that he's a brother of these people. イエス様ご自身の言葉を確認しておきましょう。Let's read Jesus' word. 皆さんの手元に書いてないんですけれども、マタイによる福音書の25章31節から40節を読みたいと思います。 This is not written in the bulletin, but it's from the book of Matthew. 人の子は栄光に輝いて天使たちを皆従えてくるとき、その栄光の座につく。そしてすべての国の民がその前に集められると、羊飼いが羊とヤギを分けるように彼らをより分け、羊を右にヤギを左に。 When the Son of Man comes in his glory, and all the angels with him, he will sit on his throne in heavenly glory. All the nations will be gathered before him, and he will separate the people one from another as the shepherd separates the sheep from the goats. He will put the sheep on his right and the goats on his left. そこで王は右側にいる人たちに言う。さあ、私の父に祝福された人たち。
天地創造の時からお前たちのために用意されている国を受け継ぎなさい。お前たちは私が飢えていた時に食べさせ、喉が渇いていた時に飲ませ、旅をしていた時に宿を貸し、裸の時に着せ、病気の時に見舞い、牢にいた時に訪ねてくれたからだ。Then the king will say to those on his right, Come, you who are blessed by my father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. For I was hungry and you gave me something to eat. I was thirsty and you gave me something to drink. I was a stranger and you invited me in. I needed clothes and you clothed me. I was sick and you looked after me. I was in prison and you came to visit me. すると正しい人たちが王に答える。主よ、いつ私たちは飢えておられるのを見て食べ物を差し上げ、喉が渇いておられるのを見て飲み物を差し上げたでしょうか。いつ旅をしておられるのを見てお宿を貸し、裸でおられるのを見てお着せしたでしょうか。いつ病気をなさったり牢におられたりするのを見てお尋ねしたでしょうか。 Then the righteous will answer him, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink? When do we see you are a stranger and invite you in, or needing clothes and clothe you? When did we see you sick or in prison and go to visit you? そこで王は答える。はっきり言っておく。私の兄弟であるこの最も小さいものの一人にしたのは私にしてくれたことなのである。The king will reply, I tell you the truth. Whatever you did for one of the least of these brothers of mine, you did for me. 皆さんどういう人とお友達になりたいでしょうか。 What kind of people do you want to be friends with? 有名人とお友達になりたいと思ったことはありますよね。Maybe some of you have wanted to become friends with the famous people. イエス様が大切にされるのは、私たちが今までの価値観でこのような人と親しくなればいいのになという人ではないんです。 The people Jesus values the most is not the kind of people who we want to be friends with our own standard. 私たちがお友達になりたいのはそのことによって私たちが何か利益を得る、そういう人なんですね。 Those people that we want to be friends with, we only want that because we may benefit something from them. 実は何とかさんって僕の友達なんだよねって言いたいわけですよね。 You just want to boast to people that this guy is my friend. 僕の友達が今週亡くなってスティーブ・ジョブズでいいんですけどみたいな言いたいですよね。You might want to say, oh, my friend just passed away, and his name was Steve Jobs. でもイエス様が大切にされるのはそういう自分に役に立つ人ではないんです。 But the person Jesus values the most is not this kind of people. 私たちはイエス様に新しい物差し、価値観という物差しをいただいたわけです。 Jesus gave us the new standard or new ruler or standard. これによれば誰と友達になることを神様が望んでいるかというのは分かります。 So if you measure with this new ruler, you would know what kind of people you want to be friends with. でも皆さんは古い物差しを隠し持っております。 But probably most of us have the old ruler somewhere in a hidden pocket. そしてそれをちょっと使ってしまうわけです。 And we still use that. イエス様にいただいた新しい物差しでまめによく測ることによって私たちはイエス様と同じ価値観を少しずつ持つことができるようになります。 When we actually practice using this new ruler, when we do that, we can start to judge more like Jesus would do.
私は差別しちゃうけれども、でも本当はイエス様みたいに差別しない人になりたいんだと思うことができるんです。That way you can think to yourself that I do have the natural tendency to discriminate, but I won't be like that because Jesus doesn't discriminate. 難しいことだというふうに思いますよね。You may think this is difficult. いつも考えているわけです。私たちはその神様が望むような基準で生きることができるのかと思ってしまうわけです。We often wonder if it's actually possible that we live our lives according to God's standard. だって神様を求めることって結構厳しいんですよ。Because what Jesus expects us to do is very difficult. 8節から11節を見てみましょう。Let's read from verse 8 through 11. もしあなた方が聖書に従って隣人を自分のように愛しなさいという最も尊い律法を実行しているならそれは結構なことです。しかし人を分け隔てするならあなた方は罪を犯すことになり律法によって違反者と断定されます。律法全体を守ったとしても一つの点で落ち度があるなら全ての点について有罪となるからです。姦淫するなと言われた方は殺すなとも言われました。そこでたとえ姦淫はしなくとも人殺しをすればあなたは律法の違反者になるのです。If you really keep the royal law found in Scripture, love your neighbor as yourself, you are doing right. But if you show favoritism, you sin and are convicted by the law as lawbreakers. For whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of breaking all of it. For he who said, "Do not commit adultery," also said, "Do not murder." If you do not commit adultery but do commit murder, you have become a lawbreaker. 神様の律法が基準であれば私たちはみんな違反者です。If God's law was the standard, all of us are violators. 古い物差しどころか古い悪い性質を持っています。It's not just the old ruler, but we have this old evil nature in us. 愛することができない、そういう性質を持っています。We have the nature that we can't love. 違反者です。Violators. 無罪じゃないんです。We are not innocent. 罪人です。We are guilty. We are sinners. けどただの罪人ではないんです。But we're not just the regular sinners. 許された罪人です。We are the sinners who are forgiven. 神様の恵みによって許された罪人なんです。We are the sinners that were forgiven by God's mercy. イエス様はこの許された罪人である私たちにあなた方は憐れみによって許されたのだから憐れみ深いものとなりなさいと勧められています。Jesus recommends us who are the forgiven sinners to be the merciful person because you are forgiven by mercy. ルカによる福音書の6章にイエス様ご自身の言葉があります。Let's read from Jesus' word in the book of Luke 6:36 and 37. 6章の36節37節ですけれども、こんなふうに書いてあります。あなた方の父が憐れみ深いようにあなた方も憐れみ深いものとなりなさい。人を裁くな。そうすればあなた方も裁かれることがない。人を罪人だと決めつけるな。そうすればあなた方も罪人だと決めつけられることがない。許しなさい。そうすればあなた方も許される。Be merciful just as your Father is merciful. Do not judge and you will not be judged. Do not condemn and you will not be condemned. Forgive and you will be forgiven. ここでその憐れむということが裁かないということ、
罪人だと決めつけないということだということがわかります。In here, it's written that to be merciful is to not judge, and to not judge somebody is a sinner. 神様の基準は完全なんですけれども、私たちは神様の憐れみによって許されているんです。God's standard is perfect, but we are forgiven by God's grace. 許されているだけじゃなくて、皆さんの存在は神様に喜ばれているんです。Not only that we're forgiven, but God is pleased with us. 許された私たちは自分の不完全さを忘れないことです。私たちは許されているんだから自分が不完全だということを忘れちゃいけません。 Because we are forgiven, we can't forget that we are the sinners that weren't forgiven. 自分が不完全だということを知っていて、そして人に完全を求めないんです。 Because we know that we're not perfect, we can't demand others to be perfect. もしその人に完全を求めなければいいんです。私たちはそうしてしまう傾向があるんですけれども、人にも求めないんです。 We do have a tendency to demand perfectionism, demand others to be perfect, but that's not what we should do. 自分が罪人であるということを忘れずに、人を罪人だと決めつけなければそれでいいんです。 It'd be good if we always keep it in our mind that we are sinners and we don't judge others as sinners. 法律を破るとか破らない、その人をどうするかという問題ではないですよ。 I'm not talking about if somebody violates the law, if somebody commits a crime. 神様とその人との関係の問題のことです。 But I'm talking about the relationship between God and myself. この関係の中で私も罪人であるようにみんなもそうなんです。 So in this relationship, just like I am a sinner, they are sinners too. けれども神様の前には許されるべき人なんです。 But before God, we are all the people who are forgiven, or who should be forgiven. 続きの38節を読んでみましょう。 Let's read from the 38. 与えなさい。そうすればあなた方にも与えられる。押し入れ、ゆすり入れ、溢れるほどに計りを良くして懐に入れてもらえる。あなた方は自分を測る計りで計り返されるからである。 Give, and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. みんなが豊かになりたいと思っています。 Everybody wants to be rich. どう？そうじゃないですか？お金はいくらでもあった方がいいと思いますよね。 Don't you think it should be nice if you had a lot of money? まあお金だけじゃないですけど、いろんな意味で豊かになりたいと思うわけです。 Well, not necessarily with money, but in many different ways you want to be rich. でもほとんどの人はその方法を完璧に間違ってるんです。 But a lot of people make a huge mistake regarding how to be rich. たくさん得ようとしたらたくさん取ればいいというふうに思っています。 They think if they want to gain a lot, they just need to cultivate a lot. でもそれは間違いなんです。 But that's wrong. だってそれをしたらあなたからそれを取られる人がいるんです。 Because if you do that, there are always somebody who have their things taken away from them. そしたらあなたから取り返そうとするでしょう。 And they will try to grab that back from you.
何か世の中はとても複雑に見えるかもしれませんけれども、でも争いが起こるというのはこんなに単純なことなんです。The world may seem very complicated, but the cause for these troubles among people is just this simple. 戦争だって夫婦喧嘩だって同じ原因で起こるんです。The national wars and fights between the wife and the husband, it just all comes from the same reason. イエス様は全く違う方法を提案してください。 Jesus proposes something totally different. 反対のことをしなさい。与えなさいと言うんです。Jesus tells us to give. 惜しみなく与えられたものとして惜しまずに与えるならば、神様は私たちのそのようなあり方を喜んでくださるというんです。If we give just as the people who are given, God will be pleased with our way. ある人が言いました。与えて与えて与えて与えたら自分はなくなっちゃうじゃないか。Somebody said, if I give and give and give a lot to others, then I won't have anything left. 皆さんそう思いますか？ Do you think so? 与えて与えて与えてって書いてて、そんなことしたら自分がなくなっちゃうかもしれないから、この聖書の言う通りはしたくありませんと思いますか？ Do you think if you just give everything away, as the Bible says, then you would lose everything, so you wouldn't follow that? Do you think that way? そうではありません。私たちに豊かに与えてくださる方がいるから、そういうことができるんです。そういうことが言えるんです。The fact is, because we have somebody who gives us plenty of grace, because of that, we can do those things. この中にはまだはっきりとイエス・キリストという人が自分の親友だ、一番の親友だとは言えないなと思っている人はいらっしゃると思います。Probably some of you in this room are not confident that Jesus is your best friend yet. 私は今その人一人一人にイエス様があなたの一番の親友だということを気がついてもらいたいんです。And I want those of you to realize that Jesus is your best friend. この方が私たちを愛してくださって、自分の命を捧げるほどに愛してくださって、自分の命を与えるほどに愛してくださって、私たちを導いていてくださるからです。I want you to realize that Jesus is the best friend who gave his life away to love you. イエス様は私たちがどんな人間であったって、そんなことは関係なく私たちのことを愛してくださる。Jesus is the person who loves us no matter what kind of people we are. 神様の前に正しいことをする人だからではありません。He doesn't love us because we do the right things before God. ただ私たち一人一人の存在を大好きなんです。He just loves us the way we are. 一緒にいたいって願ってらっしゃるんです。 And he is wishing to be with us. そしてあなたが困っていることがあるならば、そのことを助けたいって願ってらっしゃるんです。 And he's wishing that if there is something that's troubling you, he wants to help you. 皆さんが本当に必要なものを惜しみなくくださる方です。 He is the God who gives you what's necessary for you. この人と一緒に歩んでいるので、いくら私たちが与えても私たちは枯れることがないんです。Because we live with this God, because we are walking with this God, no matter how much we give, we won't lose everything. どうぞイエス・キリストをあなたの一番の親友にしてください。So please be best friends with Jesus.
最後の12節と13節を読みましょう。Let's read from verse 12 and 13. 自由をもたらす律法によっていずれは裁かれるものとして語り、また振る舞いなさい。人に憐れみをかけない者には憐れみのない裁きが下されます。憐れみは裁きに打ち勝つのです。 Speak and act as those who are going to be judged by the law that gives freedom, because judgment without mercy will be shown to anyone who has not been merciful. Mercy triumphs over judgment. 誰にでも人生の終わりの日が来ます。 To anybody, the end of life will come. そしてそれがいつだか誰にも分かりません。 And nobody knows when that's going to be. どのような形であるかは想像するしかありませんけれども、とにかくそして神様の前に立つ時だと。 We don't know how it's going to be, we can only imagine, but we will stand before God and be asked questions. 神様の前に問われるんですね。安は先に言っちゃいましたけども。そうなんです。問われる。でも何が問われるんでしょうか。 And what is God going to ask you? このことに関して多くのクリスチャンが誤解しています。 A lot of Christians have misunderstandings about this. ある人はクリスチャンになったかどうかだけを問われると思ってるんですね。それで安心してるんです。 Some people think the question will be just, are you a Christian or not? でも神様、イエス様はそんなことなんて気にしないかもしれませんよ。 Maybe Jesus doesn't even care about that. 問われるのはクリスチャンになったかどうかではないし、どれだけ多くの人をイエス様に導いたかでもないんです。 He's probably not going to ask you if you became a Christian or how much どれだけ多くの人をクリスチャンにしたかっておかしい話ですよね。how many people you converted to become Christians. どれほど熱心に教会の活動したかでもないです。 It's not how zealously you were involved in the church activities. どれほど献金を捧げたかということも問われるわけではありません。 It's not how much money you gave to church. マタイのさっき読んだ25章の続きを読んでみましょう。 Let's continue our reading from the Matthew 25. さっきは王様の右側にいる人がどういうふうにしたかというところを読んだんですけど、左側の人はどうかということを読んでください。 We read about the people on the right side of God, but now we'll read about the people on the left. それから王は左側にいる人たちにも言う。呪われた者ども、私から離れ去り、悪魔とその手下のために用意してある永遠の火に入る。お前たちは私が飢えている時に食べさせず、喉が渇いていた時に飲ませず、旅をしていた時に宿を貸さず、裸の時に着せず、病気の時、牢にいた時に訪ねてくれなかったからだ。Then he will say to those on his left, Depart from me, you who are cursed, into the eternal fire prepared for the devil and his angels. For I was hungry, and you gave me nothing to eat. I was thirsty, and you gave me nothing to drink. I was a stranger, and you did not invite me in. I needed clothes, and you did not clothe me. I was sick and in prison, and you did not look after me. すると彼らも答え、主よ、いつ私たちはあなたが飢えたり乾いたり旅をしたり裸であったり病気であったり牢におられたりするのを見てお世話をしなかったでしょうか。そこで王は答える。はっきり言っておく。この最も小さなものの一人にしなかったのは私にしてくれなかったことなのである。They also will answer, Lord, when did we see you hungry or thirsty, or a stranger, or needing clothes, or sick, or in prison, and did not help you? He will reply, I tell you the truth. Whatever you did not do for one of the least of these, you did not do for me. こうしてこの者どもは永遠の罰を受け、正しい人たちは永遠の命に預かるのである。Then they will go away to eternal punishment, but the righteous to eternal life.
このイエス様の言葉によって問われているのは、イエス様に仕えてイエス様と一緒に歩んできたかということだということがわかります。So, according to this word of Jesus, the question will be, did you serve Jesus? 問われるのは、私たちがどれだけのことをしたかとかしなかったとか、そのようなことではないということです。So it won't be about how much or what we did. それは実際には小さくて取るに足りないとこの世界で思われているような人々を憐れんで助けてきたかどうかということが問われるということです。 The question will be how much you gave mercy and help to the people of the least in this world. How much you help those people in need. その人たちというのはあなたにとって誰のことだと思いますか？ Who do you think those people are to you? 誰を思い浮かべるでしょうか？ Who do you think of? それは地球の反対側にいて上乾いている子供たちのことだけではありません。 It's not just those children on the other side of the world who are starving and being sick. 皆さんに一番近くにいる。 Those are the people that are closest to you. それは家族であるかもしれません。 It might be your family, 友達かもしれません。 could be your friends, 同僚かもしれません。 maybe your coworkers, あるいは今週末で会う人ですね。 maybe those people you just run into on the street. イエス様が問われるのは、私たちが私たちの周りにいる人に対して私たちにどういう態度で接するかということです。 What Jesus will ask you is with what kind of attitude we interact with those people. 日本には100歳になる現役の有名なお医者さんがいるんですけど、ご存知ですか？ There is a doctor in Japan who is over 100 years old and he's still not retired. Do you know him? 素晴らしいことに、彼はイエス様の親友、イエス様の友達と思っている人なんですね。 And a great thing about him is that he believes Jesus as his best friend. 昨日の夜、彼の99歳から100歳までの間のドキュメンタリーをやっていたのをたまたま見ました。 I happened to watch a documentary on TV last night of his life between 99 and 100. その中で彼の奥さんも90歳超えてるんですけれども、彼の奥さんがとても重い病気になって彼が勤めている病院に入院したというシーンがありました。 And there was an episode that his wife, who is already over 90 years old, got sick and she was hospitalized in his hospital. で、大変な状態は乗り越えたんですけれども、その後そのお医者さんは反省をして、で自分の妻を病室で懸命介護したように他の患者さんにももっと自分は良くしなければいけないと反省したと言ってるんです。 Once they got over this very hard time with wife's sickness, he thought about his work with other people as well, that he should be serving everybody with the attitude he had toward his wife. 私は今までだとてもいい先生だと評判を持っていた人です。 And he is a doctor with a really good reputation even to them. でもその自分のことを愛する
奥さんをこう大事にするようにはその普通の患者さんに対してこられなかったんじゃなかったって反省したんです。But he thought maybe how he was taking care of those other regular patients, it wasn't quite like how he treated his loved wife. 彼は医師という仕事が神様からいただいたミッションだというふうに何度も言いました。He repeatedly said that being a doctor was a mission given from God. イエス様だったらこの人に対してどう話され何をしてあげたかということをきっと考えていたと思います。I think he was thinking, what would Jesus have done if he was in this situation? 神様でなくても自分の一番大好きな人のためにしてあげられることもそうではない人には同じようにはしてあげられないですね。It's not so easy to do something to the normal people. It's not easy to do that to the normal people the way you would do to the very loved person. でも自分には難しいできないからと諦めないでください。But please don't be discouraged and please don't give up because this is so difficult for you. なぜなら皆さんの第一の友達であるイエス様はそうなさったからです。Because your best friend Jesus actually does this. そして私たちが今までよりももっとそうしたいと思うならばそうする力や知恵を与えてくださいます。And if you are actually wishing to do this, He would give you the strength and wisdom to make this happen. 差別するという罪はそのままにしておいていいと思えば決してなくなりません。If you think of this sin of discrimination as it's okay, then this will never disappear. でもそうではなくてイエス様がくださった物差しを出してそして使いましょう。But let's use Jesus' new ruler, new scale, and make that happen. 古いやつを使いそうになったらこっちだと取り替えましょう。If you are tempted to use the old ruler, just let's switch that with a new one. お祈りします。Let's pray. イエス様、あなたのような方が私にとってあなたが一番の友達だと言ってくださる。それはあなたの深い憐れみ以外に何も理由は見当たりません。Jesus, there is nothing but your grace that you love us with such sins. あなたが私たちを友だと言ってくださることを感謝します。We thank you that you call us friend. 私たちには十分な力がありませんけれども、でもあなたを見習いたいと思います。We may not have enough strength on our own, but we want to follow you. あなたがご覧になったように人々を見たいと思います。We want to see the people the way you did. あなたが差別なさらなかったように差別したくありません。We don't want to discriminate people like you never did. どうぞあなたの力を貸してください。Please help us.
どうぞあなたの愛を満たしてください。 Please fill us with your love. 私たちを許して友と呼んで一緒に歩んでくださるあなたとずっと歩いていきたいからです。 We want to follow you forever because you call us friend. You love us. イエス様の名前によって心からお願いします。 In Jesus' name we pray. Amen.